subscribe ka·bo ia channel-ko. Notification-ko man·sona gita bell icon-ko click ka·bo. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia video-ona. Da·o angni skina menggipade class 10-ni chapter 12, areas related to circles, exercise 12A. Question number 4-ko anga solve ka·gen. Question number 4, iano aganenga, the difference between the circumference and the radius of a circle is 37 centimeter. Da·ode iano aganenga difference. Difference manede, maiko difference ine aganana? Subtraction, ne, subtraction. Da·ode difference between circumference and the radius. Da·ode circumference oniko na·a radius-ko minus ka·ode, baita ong·engana? 37 centimeter. Find the area of the circle. Iano circle-ni area-ko on·na nanggen. So according to question, circumference. Circumference minus r, manede radius, equal to, baitana? 37 centimeter. Circumference oniko radius-ko subtract ka·ode 37 centimeter ong·enga. Ikosa aganenga circumference minus r. Ikosa aganenga difference between circumference and radius. So this implies, da·ode circumference of circle-kora maike seana? 2 pi r minus r equal to 37. So this implies, da·ode inode r common ong·enga, ini gimin r-ko common ra·gen. Ini gimin 2, da·ode pi-ko anga maike seskagen into 22 by 7. Demna minus, inode 1 sa ong·a, r-ni biapode maina r-kode common ra·aha. So this is equal to 37 and this implies, da·ode r-kode baibai donaibo. Demna iko maso ra·chengbo. Common denominator de 7, 2 into 22 de 44 minus 7 into 1 de 7 equal to 37. So this implies r into, da·ode 44 minus 7, ide baitana? 37 divided by 7 equal to 37. This implies, da·ode ia r-kode jakasio donkaibo, degemna ikode cross multiply ka·bo, inode 37 into ia 7 kosakchi anggen, degemna 37 kamachi baskagen. Da·ode ia 37 de, 37 ode 1 times, da·ode 1 into 7 de 7. Da·ode r equal to baita man·engana? 7 centimeter. Da·ode inode maiko am·na nangengana? Area of circle. Nimna again, therefore, area of circle. Da·ode area of circle ni formula de pi r square. This is equal to, da·ode pi ni value de 22 by 7 into, da·ode r square de 7 square ong·gen, r ni value de 7, inon find out ka·aha. Da·ode r square ong·ode 7 square ong·gen, indiba anga 7 square ko 7 into 7 seskana man·a. Da·ode ia 7 de, 7 ode 1 times, and this is equal to, da·ode 7 into 1 de 7, 7 into 22. Baita ong·enok, 7 2s are 14, carry over 1, da·ode 14 plus 1, 15, 154 centimeter square. Iasa area of circle. Question number 5. Question number 5 aganenga, the circumferences of two circles are in the ratio 2:3. Da·ode circle ge·gnini circumference-rangara ratio ong·enga. Da·ode ini ratio-ko on·soa 2:3. Find the ratio of their areas. Da·ode ratio of their areas uko find out ka·na nanggen. Skanggipa, once again, let the circumferences of two circles be C1 and C2. Da·ode circle ge·gni donga. Da·ode circle ge·gnini circumference-rangko anga segenga C1, ge·sakode C2 ine mina. C1 and C2. Iara ong·jok skanggipa circle-ni circumference C1, C2-ara ong·jok gnigipa circle-ni circumference. Da·ode according to question. Da·ode C1 aro C2-ni ratio-ko seskagen C1 by C2. Ikosa aganenga ratio of circumferences of two circles, C1 by C2 equal to, ini value-ko baita on·soana, 2 by 3. 2 is to 3 manede 2 by 3-ko miksoa ne. 2 is to 3 manede uara ong·jok ratio, da·ode ratio-ara maiko miksoana, fraction ne, fraction. And this implies, da·ode circumference of first circle. Ukora maike segen, ini formula-de 2 pi R1 ong·skagen. Maina circumference of circle-de 2 pi R, indiba ino 1-ko seani gimin ino R1, C1 seani gimin ino R1 seskana nanga. Demna C2-nide 2 pi R2 ong·skagen. And this is equal to 2 by 3. Da·ode kosakni 2 pi, kamani 2 pi, cancel. And this is equal to, equal ong·ja, this implies R1 by R2 equal to 2 by 3. Da·ode marakena, da·ode left hand side-o ratio of their areas-ko form ka·na nanggen. Manede area of first circle divided by area of second circle, dakemna form ka·na man·gen. Maidake form ka·genna? Da·ode area of circle-de pangnan, area of circle-ni formula-de pi r square ong·a, pi r square. Da·ode inode square dongja. Ini gimin square form ka·na gita maken left hand side, right hand side-na square ka·na nanggen. Da·ode ia left hand side-ko square ka·ode right hand side-koba square ka·na nanggen. So this implies, da·ode R1 square divided by R2 square equal to, da·ode 2 square-de 4, 3 square-de 9. And this implies, da·ode maikana, da·ode ino R1 square man·jok, ino R2 square man·jok, indiba area of circle-nade pi-ba dongchapna nanggen, maina area of circle-de pi r square. Ini gimin maikana numerator aro denominator-ko pi-chi multiply ka·na nanggen. Da·ode pi R1 square by pi R2 square equal to 4 by 9. Jakraode apsan dongaigen, kali jakasingsing change ong·aia. Da·ode numerator aro denominator-ko pi-chi multiply ka·aha. Da·ode pi R1 square ong·jok, ian ong·jok area of first circle. Da·ode denominator-de pi R2 square, ian ong·jok area of second circle, and this is equal to 4 by 9. Aichibak seatskana. And this implies that the area of first circle iko anga A1 ine sena man·gen. That the area of second circle iko anga A2 ine seskana man·gen. So A1 by A2 is equal to 4 by 9, and this implies that iko left hand side aro right hand side ge·gnikon ratio-ni form-o seskagen. A1 is to A2 equal to 4 is to 9. Iasa ratio of the areas of two circles equal to 4 is to 9. Question number 6. The length of a chain used as a boundary of the semicircular park is 90 centimeter. Da·ode ino aganenga chain-ko inode park-ni boundary dakna jakkala. Da·ode uni shape-ara maina semicircle, ne semicircle. Semicircle-node pangnan dike dakgipa shape ong·gen. Ian ong·jok semicircle. Da·ode ini total length ne. Da·ode ia semicircle-ni total length-de baitana 90 centimeter ne. Ini total length 90 centimeter. Da·ode ia point-oni ia point-ona ia curve ong·gipa part ini value-ra baitana pi r. Da·ode ia point-oni ia point-ona iade center of semicircle ong·enga. Da·ode ikora maini aganana diameter ne. Ia point-oni ia point-ona ikora maini agana diameter, jekon d inemna seronga. Da·ode iara ong·jok d, dakemna ia point-oni ia point-ona ia curve ong·gipani length-kode ikode pi r ine donronga. Ini gimin ia gimikko total ka·ode baita ong·engana pi r plus d ong·enga. Jadi iasa perimeter of semicircle ong·enga. Pi r plus d, iasa total length of circle. Jadi total length-ni biapo anga iako seskagen, pi r plus d equal to 90 centimeter. Ini gimin seagen. According to question, pi r plus d equal to baitana 90 centimeter. Tade ian ong·jok total length of semicircular part. Tade right side-ode known value 90 centimeter. So this implies, tade ia pi-ko anga 22 by 7 seskagen, r plus, tade d-kode 2r seskana man·gen, maina diameter ong·jok twice of radius. Maina ianoni ia center-ona r donga, ianoni ia center-ona r. Ini gimin r plus r, 2r. Ne? Ia r, ia r aro ia r ge·gniko plus ka·ode diameter ong·enga. Ini gimin diameter-ni biapo anga 2r seskana man·a. This is equal to 90 and this implies, tade ia r-ko anga common ra·gen. Degimna under bracket-e 22 by 7 dongriken, degimna inode 2 dongriken equal to 90. And this implies r equal to, sorry, this implies r, degimna iako matchotatchengbo. Common denominator 7, degimna kosakode 22, 7 into 2 de 14 equal to 90. And this implies that ia r-ko donrikbo, acha, iako matchotatchengna nanggen. Into, tade 2 plus 4, 6, 2 plus 1, 3, divided by 7 equal to 90. This implies r equal to 90, tade cross multiply ka·bo. 90 into 7, degimna divided by 36. Da·ode, ikode 3-chi cancel ka·ode, 3-ara ino 12 times ong·enga. Degimna inode 30 times. Degimna iko 6-chi cancel ka·ode, 6-ara ino 2 times. Degimna inode 6 5s are 30. So this is equal to, da·ode, kamo seatskana. So this implies r equal to, da·ode 5 into 7 de 35 divided by 2. And this is equal to, da·ode 35-ko 2-chi divide ka·bo, inode baita man·gen, 17.5 centimeter, ne? Da·ode r equal to man·jok 17.5 centimeter. Aichibak seatskagen. Da·ode mai ka·maiana. Therefore, area of the park. Area of the park equal to, da·ode area of the park, mane de ia park-ara semicircular ong·enga. Ini gimin area of semicircle-ni formula-ko jakkalna nanggen. Da·ode area of circle de pi r square, indiba area of semicircle ong·ode, area of circle-ni adha ong·skagnok. Semicircle-node pangnan gisik ra·bo circle-ni adha. Circle-ni adha ong·ani gimin, area of semicircle ong·ode baita ong·gen, pi r square by 2. Pi r square by 2. So this is equal to, da·ode pi de 22 by 7, ia 2 de bye bye dongaigen, into 2, into da·ode r square. R square ong·ode 17.5 square ong·gen, indiba anga 17.5 square-ko 17.5 into 17.5 sena man·gen. 17.5 into 17.5. Da·ode ia 2-chi 11-ko divide ka·ode, 11 napenga. Degimna 7-chi 17.5 iko divide ka·ode, baita napgenna, 2.5 napgen. So this is equal to, tode 11 into 2.5 into 17.5. Tode ia ge·gittamko multiply ka·bo. Inode answer beta man·gena 481.25 centimeter square. Tode area of the park de 481.25 centimeter square.